Demək dostlar, gördüyünüz kimi ərazidə hədəflərimizi sancdıq. Şəlalə gedən yolu kompas vasitəsilə tapacaq. Şimdalar hamı gördü. Сарный компас, который обычно используют военные. Миллиметр азды. Азды масштабы. Бунда бага чок практик. Асасан бөйрөндө да сөзсүз колдонулат. Асасан тескерүүдө да дөрүштө. Чүнкү буларды билендер муарибада чок фаал иштешет. Өз итер бир дашларды, яны түшмөн сөзсүз бир дашларды Ha ha ha.